Hasteo salbrumno thwngrwng boyaro kaisa bodol bai tei kaisa bodol choprob laimani, nok huk swbai laimani, malkhung sok laimani patimung patiui tongo salbarya. Omo haino tei kaisa patimung kasui phaikha chopropjakmani patimung. Saimankha Ompi sub-zonal ni chairman Komol Jamatia nokgarni khoroksa Padmamoni Jamatia bai chopropjakha. Phungni damsini hai tama jorao thuma bwsaui achugwi tongma jorao se achomsa chopropjakha. Chopropjaknai sub-zonal ni chairman sakha, jora kolok romwino bo bai nok ganao tongwi tonglaio. Bo bai mungsa walaimung kwrwi twi twi bahai khe aswk kirima singcha khe chopropkha, belai uanakha, sai se maliya hinwi. Bo teibo sakha, laithangnai jora rogo bono chopropmani Padmamoni Jamatia aphuru bono mungsa saliya, mungsa kok sayaui siring siring tongmani hinwi. Yagulo Ompi thanao kok silchaui Padmamoni Jamatiani sakao kwrak majra rinani bagwi koktwma thumnairokni bwskango sakha. Tini 1 tarik 7 mas 2021 ni salmario phungo, phungni 7:30 somoi achomsa ani nogo, ani para kha Tentwi kami, ani mung Komol Jamatia, bumung nukjakmani, daknam khe Dev Sodon. Achomsa ani nok ganani borok Podomoni hi, Podomoni Jamatia mungwi ang table o achugwi mwkhang brush khaiwi table achuk tongmani jorao latha kotorma toiphi ano bwthar painai hinwi bo. Kuno ang bai kok bo salaiya, ang matro aiwi bachai brush khaiwi achuk rwno. O somoio ano bwtharnai hinwi latha toiphiwi latha tokha. Tei bokhrogo tokmani, ang bokhrogo hai khe yak bai kisa kasunani hinwi bai yak bai bo abo. Abono ang tamoni karon wngwi bo ano tok khat paini phai abo ang sina muchungo tei police ni bisingtwi bono loglogi sasi rwnai wngthung. Bo twma borok bo, bo borok bo na kobor de wngkha na kwkrwi wngkha, abo police ni bisingtwi sasi rwui swngwi bono sasi bichar rwnai wngthung. Tamo reason twi nono attack khaikha abo nwng kuno saide man? Ba bo bai age ni simi kuno personally kaisa sotruta mirok to tong? Age ni, age bo ano waisa bukha obo hai twi o bujak, kintu o somoi bo ang kuno kobor rokno bataiwi wngya walai hwnwi ang susto bai borok bai salaiwi ang kaham khe tongo. Anytime bo ano kaijak samwi tongo, omo hai wng tongo. Tini khe bo bai ang kuno miya bo kok salaiya. 1-2 mas hoite kok salai kaham kheno tonglaio, kuno walaimung kwrwi. Kintu tini achomsa bo phungo ano tamoni bagwi khaikha abo ang tabuk bo saimanya. Abo bichar ni bisingtwi abo saimano. Tai kaisa swngmung hwnkhe, obo ki political level o kuno thangnani nini uansukmung ta? Political level o to bo kok tisa swkang khe. Kuno ang sai se manliya, hai se akromon khai phaikha, hwnkhe jera walaimani tamoni bagwi nwng hai khaikha hinwi samani pore kheno bo last o lwisi chairman, lwisi Tipra Motha, lwisi party, nwng abo kuno khaimaya ano abo hai rok bo boni khuktwi kophro kha. Abono ang sakha, abo party o ta wngdi, tamoni matter no ano akromon khaikha, abo salaini hwnmani kuno saboni sujok kwrwi da rok, sapholok godal twi aphuru ano ani nok poribar no ano masai ani family tei ani buma bupha no poito bo akromon khai omo hai wngkha.